läks. Tere, minu nimi on Anni ja minuga siin laval on Kaisa. Meie aasta Entrumiga on olnud nagu rattamaraton. Alguses olime täis peale hakkamist ja startisime suure põnevusega Lääne-Virumaalt. Oma tiimi nimeks panime rattakiip, sest tee peal tahtsime leida lahenduse küsimusele, kuidas oleks lihtsam rattaid varguse eest kaitsta. Idee oli meil juba enne rajale astumist paigas. Tahtsime luua rattakiipi, mida oleks lihtne ja mugav paigaldada. Arendasime sõitmisel oma ideed edasi ja koos meie tubli treeneri Diana Tandruga ei tundunudki see nii raske. Tee peal tegime järsku joogipausi, mille kulutasime turu-uuringuteks. Uuringust tuli välja, et inimeste huvi sellise toote järgi on olemas. Peale kosutavat pausi startisime jälle uue energiaga. Sõitmise vahepeal jätkus aegaga, et tellida esimene mudel. Enne mudeli saabumist läks mõõduks rattasõit üle kergeks rattasõiduks, kuna hakkasime pikast rahmeldamisest väsima. Lõpuks siiski jõudis meie esmane prototüüp meieni, mis omakorda kutsus välja päikse. Koos ilus ilmaga leidsime endas jälle jõudu jätkamiseks. Tekis suur mäkketõus. Hakkasime toodet katsetama ja tegime selle kujunduse sobivamaks. Ootamatult hakkas sadama aga paduvihma, sest toode oli praeguseks päris suur, umbes tikutopsi suurune. Aga õnneks see asjavulk siiski toimis, siis me leidsime viisi ja ning paigaldasime SIM-kaardi selle kiibi sisse. Ja see toimib nii, et kui helistad selle numbrile, siis saatakse sulle URL aadress koos selle ratta asukohaga. Meie pikal teekonnal kontakteerusime ka rattapoe müüjatega. Mäe tippu jõudmine tundus üha raskem, kuna energiavarud hakkasid ennast ammendama. Siiski pidasime lõpuni vastu, kuigi tekis olukordi, kus oleksime äärepealt alla annud. Aga sellel aitas see, et me saime palju energiat viimaselt Entrumi sessioonilt ja otsustasime alustatud võiduka lõpuni viia. Ja just täna ületamegi me selle finishijoone. Oma sõidust saime juurde kuhjaga julgust, uusi tutvusi ja kogemusi. Tulevikus tahame teha valmis parema tasemelise toote ja seda turustama hakata. Seda mitte võrd raha pärast, vaid selleks, et inimestel endal parem oleks. Aitäh! Rattakiip! Palume küsimuse peažüriilt. Ja, Kristin. Kas ma saan õigesti aru, et see paigaldatakse ratta külge ja selle asja mõte on see, et ratast kaitsta varguse eest? Jah, te saite õigesti aru. Aha, aga mis siis nagu kaitseb seda selle vastu, et see varaselt seda kiipiselt ära ei võta? See tegelikult meil on see mõeldud niimoodi, et see paigaldatakse ratta raami sisse. Ah, juba ratta tootmisel või? Jah. Milliste rattatootjatega te olete siis rääkinud, et kas nad panevad sellise kiibi sinna sisse? Me tegelikult otseselt ei ole rääkinud veel, sest et meil oleks toodet vaja veel täiendada võid. Aga te olete veendunud, et nad on valmis sinna panema ja teie käest ostma? Ma usun küll sellepärast, et tegelikult näiteks need sportrattad ju on tegelikult väga kallid nagu võistlusrattad just nimelt. Võt, et see tasuks ära. Tundub, et on hea idee, kuna hiljuti tuli väga sarnane asja välja, et kuidas te eristute oma konkurentsist? Ma olen kuulnud, et on olemas sükka asja, Eestis tuli mingi pool aasta tagasi ja koosilis pakutakse. Kas te mõtlete seda appi põhist või? Ma mõtlen seda, et kus pannakse kuidagi rattaraami külge väga väiksed, niimoodi, et väga raske on neid leida ja samas on võimalik leida üles see ratas. Aga sellega on tegelikult see, et nii palju kui me küsisime inimestelt ja rääksime oma ideest, siis keegi tegelikult ei mainid, et see lahendus nagu, et kasutaks seda. Mõnes mõttes on hea, et lahendus on olemas, teine puudus. Olemas olevat lahendust ei kasutada veel. Küsimus, palun. Idee on väga hea, aga võisele tõesti, et see, mis on ratta tootmisel, tootja paneb sisse, sest tootmine on kuskil Hiinas, et väga raske nende kokkulepere. Pigem see võiks olla niimoodi, et siis inimene ise saab selle panna, kus raame sisse näiteks, et pigem. Ja tegelikult ju saaks ka nii, et nagu sadule sisse, et võtab selle sadule pealt ära, sest me oleme ka seda mõelnud isegi. Kas on veel soovi küsimuseks? Palju sellise asja väljatöötamine maksab? Kas te olete ka mingid arvutused teinud? No praegu see kiip, mis meil on ja mis toimib, see maksab 15 eurot. Palju te kasumid soovite selle 15 lisaks?
no tegelikult seal ongi kasum juba sisse arvestatud. Kui palju siis kasum on arvestatud? 5 eurot. Selge, 10 maksab ja 5 läheb juurde. Täname tiimi! Rattakiip!